Тааттаҕа 1999 сыллаахха муус устар бастакы күнүгэр куораттан Кубасов диэн уполномоченнай кэлэн мунньах тэрийбитэ. Ол мунньах чэрчитинэн Таатта улууһугар, оройуонугар пожарнай охрана тэриллибитэ. Ол курдук бастакы председатель буолбута Кытарбытов уонна Борисов Захаров. 1939 сыллаахха НКВД государственный пожарный надзорун офицера Осипов Петр Гаврильевич кэлэн 1904 сыллаахха Госстрах фондатыттан Ытык Күөлгэ бастакы пожарнай депо тутуллан аҕаламмыта. 1904 биһилаахха сэрии иннинэ киирбитэ. Онно бастакы пожарнай начальнигынан Осипов Петр Гаврильевич, пожарнайдарынан Хоноруйун Федор Иванович уонна биир кэлии нуучча анаммыттара. Кинилэр тэбиниилэрэ диэн биир бочкалаах, телегэлээх ат баар этэ. Онон бэйэлэрэ каланчаҕа тураннар, дежурствоҕа тураннар буруо көрдөхтөрүнэ, уот көрдөхтөрүнэ дьонно тыллаатахха тиийэн умулларыллар этэ. 1900 57 аллаахха бастакы пожарнай массыына кэлбитэ ЗИЛ-130 диэн. Онно онтон дьаһаҕаламмыта пожарнай профессиональнай охрана үлэтэ. 19 сыллаахха Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ отряд тэриллибитэ. Бу отрядка буоллаҕына начальнигынан Максим Гаврильевич хаҕалаабыта. Начальник части Рапьев Дмитрий Дмитриевич. 2013 сылга биһи бу сельхозтехника гарааһыгар реконструкция буолбутугар кэлэммит Парпычан один по охране сыла Дүккөл үлэлии турар. 15 пожарнай уонна көмөлүүр техника бар. Газодымозащитная служба сүүрбэһиттэ газодымозащитник үлэлииллэр. Эттэ нэһилиэккэ пожарнай аҕыйах ахсааннаах пожарнай чаастар, эттэ нэһилиэккэ добровольнай пожарнай командалар үлэлии тураллар. Быйыл ахсынньы 29 күнүгэр Саха сирин Саха сиригэр пожарнай хараан тэриллибитэ 205 сылын бэлиэтибит. Болҕомто диэн баһылык.